2017 шықәса рзы Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәарҭаран иҟоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба игәҵарала еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа иахьеимҩаԥнагаз аилатәараҿ ирзааҭгылан аусмҩаԥгатәқәа рыплан. 17-ҩык рыла ишьақәгылоу акомиссиа иалоуп быжьҩык ашәҟәыҩҩцәа, иара убасгьы академикцәа, абызшәадырҩцәа, жәлар реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аилатәара мҩаԥигеит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Шамил Аӡынба. Макьана нас ҳаԥхьанӡа шықәсык шьҭоуп, аха уи аамҭа лассы иԥырны ицоит. Иахьа ҳалацәажәароуп иҳалшо, иҳалымшогьы ҳалҳаршароуп, убри иаҭахуп иҳаԥхьаӡозар. Аԥсны жәлар, аԥсуаа ахьынхо, ҳадиаспорақәа, ҳәарада, ҳтәылаҿы акәымкәа, ҳтәыла аамышьҭахь адиаспорақәа ирацәаӡаны иахьынхо, убра ирылшогьы ҳара дҵак раҳҭома, дара ргәаанагара ҳәаны абри ишәҳадгыл ҳәа ҳарҳәома, уигьы зегьы ҳаԥхьа нас уи ҳалацәажәап, иҳаӡбап. Арахь аизарахь санааиуаз, Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба снеиҿцәажәан сааит, избанзар ҳинтеллигенциа иреиӷьу иахьа абри хеилак аилатәараҿы иҟалоит сҳәеит. Планқәак аҳарбеит, унахәаԥшыр сҭахуп сҳәеит. Дахәаԥшит, избанзар ари ҳара, ара иахьа шәымчала, шәыбзоурала ишьақәырӷәӷәаны ҳҩагыланы ҳцаргьы, Шамиль Омар-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ҳхала ҳамч зқәымхо усқәоуп. Избанзар, ара иара ишиҳәаз еиԥш иаазыртуаз, Аԥсны анҭыҵгьы имҽхак злаӷәӷәоу ала, Аԥсны еилкаауп, Нхыҵ Кавказ, уахьгьы жәлар рышәҟәыҩҩы, жәлар рпоет ҳәа дырдыруеит, егьихуп уи захьӡ Адыгеиа, Адыгатәыла, Ҟабарда-Балкариа ижәдыруеит. Ҳадиаспора рыҩныҵҟа уахьгьы даараӡа ргәы, значит, хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп, уахь дцахьеит, дныҟәахьеит, аибашьра ашьҭахьгьы акыраамҭа аиԥылара дуқәа рыман. Иахьынӡаҳалшо инарҭбаан иаҳҵар ҳҭахуп, нас ара ижәбозар акәхап, Москва пату ақәҵаны, уажә ара иарбоу, уи ара Ушьни Таиа-иԥа ԥышәа бзиа имоуп, 90 шықәса ахыҵра назгәашәҭоз, усҟан аконтактқәа ишәымаз зегьы изыртәу ҳашәҳәозар акәхап. Иахьа уи аахыс 10 шықәса ҵит, иҟоу, зҿы ҳкылсуа, зҿы ацәажәара ҟаҳҵогьы уа шәара ижәдыруеит, Алықьса Ночи-иԥа, Алеко Алықьса-иԥа, Седруа аиҳабацәа. Аха са изхысҳәааз уиоуп, уажә иара Москвагьы ара иарбоуп, џьара зымҽхак ду хҭысны, иара ииубилеи иадҳәаланы ак ҟаҳҵар аԥсуа культура еизеиӷьушәа иаабоит. Иаргьы, ҳәарас иҭахузеи, уи иара ихьӡ ҳаракуп, дгениуп. Уи ҳацәыԥхамшьаргьы ҟалоит, избанзар милаҭтә генинагьы Анцәа дҳаҭәеишьеит. Иахьурхалакгьы апоезиаҿы, егьырҭ арҿиара хырхарҭақәа рҿаҟынтәи. Сиазҵаан, убра шәыззыразхо акомиссиаҿ зегьы-зегь срыдгылоит, иҳәеит апрезидент. Срыдгылоит, Ҷлоу иара иҩны, игәара, имузеи, имемориал, убригьы уацхыраарақәа аҭахуп. Баграт Уасил-иԥа иҷкәын Бинур Баграт-иԥа дыҟан, Леуан иахьа ара дыҟоуп. Бинур Баграт-иԥеи ҳареи апрезидент далахәны ацәажәара иҳамаз ала, иахьанӡа иҳалшо ҳаҿуп, ҳара, иҳәеит, Иуа иҭахын, нас иҭаацәара, аха иара убыс иҭахуп абри Ҷлоу иҟоу абри аҩнеихачаԥа ԥшӡа, иара иахьизҳаз, иара ирҿиара иахьадҳәалоу абри аҭыԥ, абри иҵегьгьы хәыҷык аҳәынҭқарра лаԥш ахызароуп, уи Хьрыԥс Родион-иԥагьы далахәын, уи ацәажәара иаргьы даараӡа дҳацҳацо дашьҭоуп. Аҳәынҭқар ахада иҳәеит, иагу иабзоу ҟаҵаны, нас иара статуск азыԥҵәаны ҳаҿуп уажәы, Эльвира Анатоли-иԥҳа илдыруеит, абратәи азинтә ҟәшеи дареи шыртәу, ихатәы ҩными, нас уи ихатәы ҭыԥуп, аха иара убри аамҭазы аҳәынҭқаррагьы излацхрааша ҳәа формак ԥшааны, еиҿыбааны, зинк аҳҭап ҳәа абыржәы адокументқәа реибыҭара шьҭа ихҳаркәшоит, ҟазшьак аҭаны, нас мышкызны аамҭа бзиак ҟалар, асасцәа аап, аныҳәақәа ҟалап, иара иҭоурых, иара ирҿиара, иажәеинраалақәа, ироманқәа ирыԥхьахьоу ауаа иахьагьы, Бинур Баграт-иԥа ианиҳәоз саҳауан, иаԥхьахьоу асынҵәарах мацара акәӡам, егьи ахаҳәаҩса иаԥхьахьоу. Уа иара дахьизҳаз аҭыԥқәа бзианы иаарԥшыми, аетнографиатә ҟазшьа змоу убырҭ аабандаз ҳәа, ҳнеины иаабандаз ҳәа ашәҟәқәа зыҩуа, ашәҟәқәа ҳзызыҩуақәагьы ыҟоуп, иҳәеит аԥхьаҩцәа. Иара акультура ахангьы, ацентргьы, иара иааины уахь инаго амҩагьы, иашҭаҟны ачара бзиа еиҿкааны, абас ҳара инарҭбааны ҳа ҳаплан аҿы ишьақәҳаргылахьеит, ишьақәҳаргылахьоу сара шәҟәыла бӷьыцла иҩны ишәзаасышьҭуеит. Ну, егьыс, нас, ара иҟаҵатәу уи са салацәажәаӡом, избанзар, ара ҳаҭыр зқәу ашәҟәыҩҩцәа ара шәыҟоуп, аинтеллигенциа ара шәыҟоуп, аминистрцәа ара шәыҟоуп, уи шәнасы шәусқәа жәдырып. Ҳара араион аганахьала шәыцхыраара ҳҭаххар ҳшәыҳәоит, шәагьҳацхраап, шәагьҳахаҵгылап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аиеи, избанзар, абри насы ажәлар иртәу, ажәлар ирылиааз ауаҩы, нас иара ихаҭеимҳәа ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз, далнахыз иаԥсам дабаӡом, ари иажәақәа роуп. Абри инақәыршәаны ажәлар ирзааигәоу, абри нас иаҟаҳҵо Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа абас шәаҳахәаԥшуеит. Иара илитературатә рҿиамҭақәа ирызкны ирацәахоит, ҳәарада, ақәгыларақәа, акьыԥхь иарбоума, агьиума, документалтә фильмоума. Аха ҳара абас иҳаӡбеит, Баграт Уасил-иԥа лингвистк иаҳасабала астудентцәа рымчала наукатә конференциа аиҿкаара. Уи акы. Ҩба. Иара ҳара ҳабзоурала далхын ҳаҭыр зқәу адыгатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә академиа алахәылас. Убрантәи дааԥхьатәуп ма апрезидент, ма авице-президент. Асасцәа рыбжьара дыҟазароуп убри, ма апрезидент, ма авице-президент. Ну, астипендиа иара ихьӡала иаԥҵоуижьҭеи даара крыҵуеит. Иаҳҭахуп абри иубилеи аламҭалаз иааҳартырц ауниверситет аҟны иара ихьӡ зху акабинет. Нас еиҭа 97 шықәса рзы сара снеин аҩны, иара иҟны, абас сҳәеит: Баграт Уасил-иԥа, ҳастудентцәа даараӡа иазыԥшуп шәара шәажәа. Бзиоуп, иҳәеит. Хымш рыла иҳазнагеит астатиа дуӡӡа. Убри ҳкьыԥхьит 97 шықәса рзы, нас еиҭазнык абри агазеҭ, аиеи, аиеи, ҳара ҳуниверситет, аиеи, ҳуниверситет, да. Еиҭа иаҳкьыԥхьит 2014 шықәса рзы. Даара, даара аҵакы ду змоу аҿар рзыҳәан статиоуп. Ну, уи ус иахьӡуп, Аԥсны аԥеиԥш шәнапаҟны иҟоуп ҳәа. Да. Шьоукы-шьоукы ирхашҭуеит, аха, значит, Баграт Уасил-иԥа иеиԥш иҟоу ахаан ихашҭуамызт, есымша дазҿлымҳан ауниверситет. Нас ирацәоуп аинтервиуқәа, ҳаргьы ираҳҭон аинтервиу, иара иҩнаҟынгьы ҳнеины, значит, ҩынтә-хынтә раҟара, аԥсуа телехәаԥшраҟны иҟоуп, ҳәарада. Нас иара ииубилеи аныҟаз, убра амоментқәа убри аҩыза иҟан, абри адокументалтә фильм ҳәарада иалаҵатәуп. Ашколқәа Аԥсны иахьаҵанакуаз зегьы рҟны иара убас абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәагьы налаҵаны ишымҩаԥаҳгало, ахәылԥазқәа, акласстә сааҭқәа, аиҿцәажәарақәа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, иара дыздыруаз, нас, ирҿиара ала аҵаҩцәеи дареи реиԥылара. Ари аус рнапы иануп араион аҵара ҟәша аиҳабацәа зегьы, иара убас ақалақь аҵара усбарҭа анапхгарагьы. Ашколқәа зегьы рыҟны ҳгәы иҭоуп ашколтә стендқәа иара изку зехьынџьара аҟаҵара, акыдҵара. Ус еиԥш иҳаман ҵыԥхтәи ашықәс азы Владислав Григори-иԥа ииубилеи иназкны ишҳамаз еиԥш, абраҟагьы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡала ашколқәа зегьы рҟны иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Уи ԥсуа школума, аурыс школума, ерман школума, еилых ҟамҵаӡакәа. Иара убас мастер-класс, нас иаарту аурокқәа, аурок шьҭахьтәи аусурақәа зегьы школцыԥхьаӡа имҩаԥаагон. Сынтәа акалам аԥышәара ҳәа иҳамоу имҩаԥаҳго аконкурс аицлабра аҟны зегьы иара ирҿиара мацара иазкны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Абра наԥхьан Владимир Константин-иԥа ишуҳәаз еиԥш, иара изку абри аконкурс ҟаҳҵап, ахыҭҳәааҩроума, ирҿиара иазкны ҳәоума, убри аҩызагьы ҳзарбоуп, абра хәажәкыра мза азыҳәаны имҩаԥаҳгараны ҳаҟоуп. Апоезиа ахәылԥаз ҳәа, ипоезиа мацара иазкны ҳашколқәа рҟны имҩаԥаагоит. Иара убас исахьарку аԥхьара ҳәа. Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа сахьаркны аԥхьара, нас аҵаҩцәа иреиӷьны иаԥхьо иалаҳкаартә, убри 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿыноуп иаҳараӡакгьы. Баграт Шьынқәба иҩны музеи аҭаара ашкол хәыҷқәа. Уи есышықәсагьы имҩаԥаагоит, аха ашколқәа зегьы алахәӡам аҽааны, школцыԥхьаӡа зегьы, ахәыҷқәа зегьы иҩны музеи рбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵар планла иҳамоуп. Иара изку афильм ҟалозар, иара уи адагьы аҳәара ҟаҳҵар ҳҭахуп ателехәаԥшра ирымоу, иара изкыз асахьақәа зегьы, афильмқәа еизганы школцыԥхьаӡа, нас уажәы аҭагылазаашьа ыҟоуп ашколқәа рҟны афильмқәа дырбара, убри аҟнытә абри ашықәс зегьы, мызкы ҩымз ҳәа акәым, ашықәс зегьы убри дырбара иалкааны иҳамоуп. Аҭҵааратә усура иазку аицлабрақәа, абригьы лаҵарамзаз есышықәса имҩаԥаҳго ауп. Ҵыԥх Владислав Григори-иԥа изкын, Инал-иԥа изкны имҩаԥаагеит аҭоурыхтә ҽааны Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба изку аҭҵааратә усуратә конкурс амҩаԥгара ҳгәы иҭоуп. Ҳәара аҭахума, Баграт ииубилеи, аха Баграт ишықәс ҳәа ҟалозар акәхап ашықәс зегьы. Абри иажәеинраалақәа раԥхьара мацара, школцыԥхьаӡа. Уи, ну, ишԥасҳәари, одно наслаждение. Уи еиӷьу ҳара ҳзыԥхьоу ауаа ирыдаагало иҳамаӡам. Абри абызшәа аҵараҟынгьы, абри абызшәа Урыстәыла, аурыс бызшәа зҵогьы Пушкин иажәеинраалақәа рыдыргалоит. Убриаҟара, убри аҟынтәи ҳара словесность ҳамҳәоит, всё же ҳкультура центрс иамоу Баграт Васильевич Шьынқәба иоуп. Убриаҟара иҵеикуеит. Убри ҳбызшәагьы уи инеихыҳәҳәаны ҳлитературатә бызшәа аҭыԥ аҟны инаганы иҟазҵаз уаҩ дыҟаӡам. Уи ҳара ҳаҭыр ақәҳҵароуп, сара сгәы иаанагоит, насгьы апремиа ихьӡ зху ҟаҵатәуп ҳәа. Апрозагьы, апоезиагьы алашәҵома, егьиума, уи хымԥада иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аиубилеи са стәала, убас имҩаԥгатәуп, ҩаӡарак аҳасабала, ҳәаак аҳасабала, етапк аҳасабала, акыраамҭа абас ауаҩы игәалашәараҿы иаанхо, аурысқәа дара иртәу адуқәа ртәы анымҩаԥырго аамҭа азыҳәан, 10 шықәса иухашҭӡом ишымҩаԥгаз. Аҟнытә ҳамч еилаҳҵап зегьы, ҳаицхыраап. Зегь раԥхьаӡагьы са стәала, абраҟагьы иҳәаз, 2017 шықәса Баграт Шьынқәба ишықәс ҳәа рылаҳәатәуп. Хәҭа-хәҭала, ҷыда-ҷыдала аус мҩаԥгатәқәа арбаны. Иарбан ара ҳазцәыԥхашьо? Баграт иреиҳаӡоу Кавказтәи апоетцәа дреиуоуп. Убыс дагьаанхоит шәышықәсала. Бзиарас иҟоу, да, бзиарас иҟоу Баграт Уасил-иԥа ибаҟа ргылоуп. Иаԥуп. Уи ҟаҵатәыс иҳаман, инагӡоуп. Да, ихарҭ бзиахааит, Сергеи Уасил-иԥа ҷыдала абри аус дазааԥсеит, имҩаԥигеит. Ихадақәоу иреиуоу, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, еиҳа ихарҭәаау аҩымҭақәа реизга аҭыжьра. Иҳаздырам заҟа том ҟалаша, аха уеизгьы сгәаанагарала, 10-ҟа рзынаԥшуеит. Ари аус, ҳәарада, Аԥсуа ҭҵааратә институт ахахьы иагароуп. Апоет 80 шықәсазтәи ииубилеи аан урыс бызшәала ҩ-томкны иҭыҵыз «Абигеиаа роуп зегь ирыфамыз», еиқәзыршәозгьы сара сакәын, убас акәхароуп, иахьатәи шәышықәса иадҳәалоу аҭыжьымҭа ҳаналацәажәо аамҭа азыҳәан. Иазхәыцтәуп уажәтәи аҭыжьымҭа апроект. Еизгатәуп, ирыхәаԥштәуп дара аҩымҭақәа зегьы. Иаҭахуп урҭ жанрла реихшара, атекстқәа аус рыдулара, акьыԥхь разырхиара, аҭыжьымҭа аԥхьажәа, азгәаҭақәа, афотоблок уҳәа ажәпакы. Баграт Шьынқәба ихәҭоу аҭыԥ аҿы даҳаракны дҳамаӡам. Аиаша са ишәасҳәоит. Молодец, аиаша. Ҳара абас иҟоу ауаа, милаҭ маҷны, ара Алиоша Гогәуа аиаша иҳәеит. Аԥсны ахьӡ ҭызгара иҭызгоз ауаа, иахьагьы иҭызго, иҵәахны, рыӡбахә мҳәаӡакәа ҳрывсуа ҳалагар, ҳҭоурых анышә иаҳҭеит ауп иаанаго. Убысҟан ҳамҵароуп, абра иахьа шықәсык шыбжьаз изхәыцыз Аллаҳ илыԥха шәауаат, сыздырам, Занҭариа иоума, даҽаӡәы иоума, даара ибзианы иҟашәҵеит, убри ҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Ус баша ажәала акәӡам, уара, Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература, апрозагьы, апоезиагьы аурысшәаҟны Пушкин ашьаҭа шикыз аурыс литературатә бызшәа, убыс ашьаҭагьы, аиҵыхрагьы, аихаҳарагьы, убыс зегь илшеит, уара. Баграт Уасил-иԥа дарбан милаҭзаалак рзыҳәа ихьӡырҳәагоу шәҟәыҩҩуп, ихьӡырҳәагоу. Даҽа милаҭ дук датәызҭгьы, аҵәы дахаҵаны адунеи ахь дкылыргахьазаарын. Ҳарҭ абас дхәыҵагәаны дҳамоуп. Значит, абра Какоба иҳәеит, ашкол аҟны, ауниверситет аҟны Баграт Уасил-иԥа ибызшәа хәба-фба жәеинраала роума, апрозоума, ипрозагьы поезиоуп, уара. Ипроза убра, уахгьы-ҽынгьы са садтәалоуп, аҿырԥштәқәа сҭахуп, иалызҩаауеит, шьҭа ҿырҳәала издыруаз. Абри аҳәоу иҽеины еибыҭан зуҳәара акызаҵәык, ҳәоузаҵәык убаӡом, уара. Абас ицоит, зынӡа амелодиа бзиа шцо еиԥш, абас ахәхәаҳәа ицоит, убыс иҟоуп. Нас ара агәыбӷан ҳарҭоит, аҿырԥштәқәа анааго. Уара идеальное знание языков поэзия захьӡу. Он идеально. Да. Нас ахәыҷқәа роума, адуқәа роума, астудентцәа роума, абри иара ирҿиамҭақәа ӷәӷәаны изҵаз, ибызшәа, иара ихаҭа ибызшәа, аԥсуа бызшәа иҭырҳәсааны инарҵоит, уара, аԥсуа бызшәа. Уажәы ара изаҳӡари, Баграт Уасил-иԥа илексика, ироманқәа, ипоезиаҿы илексика иагәылақәоу, зны-зынла ажәақәа аныӡбалак, уамашәа избоит, уара. Уамашәа избоит, уара, абри ажәа, значит, иабеиԥыхьашәа, иабеиҽаиртәы ҳәа, абас уҳәаратәы убыс иҟоуп. Иҩымҭақәа рҿынтә шәҟәы бзиак ҟаҵазаап. Аконкурс ҟауҵаргьы, ахәыҷы ҳамҭас иуҭо илаҿ иааиратә еиԥш. Нешта, абри, хымԥада, хәыҷык ашәыгагьы иахәгьы уадаҩхоит, аха ахәыҷқәа ҳхаҳмыршҭлап. Убри ҟаҵатәуп. Абри иубилеины, нас, ацәа ибзианы иҟаҵаныгьы, да, аиҳабырагьы асас дахьузааиуа иуҭо, ари ҳмилаҭ зегьы азыҳәа ӡыргароуп. Насгьы ҳа ҳатәы зымбогьы џьоукы ыҟами, уара ас ашәҟәы бзиа иҭрыжьуа иалагама, уигьы акраҵанакуеит. Урысшәала иҟазаргьы ҟалоит, ҩ-томкны иҭыжьзар ҟалоит иҩымҭақәа. Абри адокументалтә фильм азыҳәан. Ну, иарбан усзаалакгьы профессионалла иазнеитәуп. Иахьатәи адунеи, афильм аҭыжьра аишьҭа уанахәаԥш имариоушәа убоит, аха уи аԥсихологиатә моментқәа амоуп, ареишьҭагылашьақәа, абарҭқәа рҿы всё-таки режиссиорк адокументалист. Егьа ҳцәагаргьы, афильм бзиа ҳауаҩ ду изыҳәан ианыҟаҳҵа, адәахьы ицәыругаратә еиԥш иҟазар. Абас афильм бзиахар, атитрқәа нацҵаны иаҳҳәап, ҭырқә бызшәала иҟаҵа, англыз бызшәала иҟаҵа, немец бызшәала иҟаҵа, Еснагьгьы ҳзыҟаҵаӡом убри азыҳәан, иаархәаҩ-ԥсыҩ акәымкәа, даара рҽазыҟаҵаны абри ҟаҵазар ҟалоит. Очень хорошая, насыщенная программа, тем более с учётом дополнений и пожеланий. Но мне чего-то не хватает. Может, я что-то упустил или что-то планируется, да, я извиняюсь. Но я хочу вам напомнить, помните, в 99-м году, когда 200-летие Пушкина отмечалось, российское телевидение превратилось в одного сплошного Евгения Онегина. И вообще лирику Пушкина. Вся Россия целый месяц перед 6 июня жила этой Пушкиным, вот этим пространством, литературой, поэзией. И многие люди, наверное, вспомнили то, что они в детстве учили, а может быть, ещё раз прочитали, а может быть, заставили своих детей ещё раз прочитать. Это был праздник, который сделала вот эта информационная среда. Если возможно было бы, я не знаю, здесь есть творческие люди, может быть, мне кажется, было бы интересно, если на нашем телевидении, ну, может быть, неделю, я не знаю, или 10 дней, вот эти бессмертные строки Баграта, не обязательно, чтобы это дикторы, пускай это будут обычные люди. Это могут быть, ну, может быть, ректор университета скажет, может быть, народный писатель скажет, может, простой милиционер это скажет, чтобы люди дали понять, это народный поэт, и это их праздник. И ещё я хочу что-то сказать. Вот в самый главный день, мне кажется, было бы очень хорошо, так же, как это в Англии делается и в России делается, чтобы именно у памятника Баграту Васильевичу была молодёжь, и они читали его стихи. Хымԥада, ателехәаԥшра имҩаԥнаго алшара аҟны иҟоу, алшарақәа рҿы иҟоу даара ирацәоуп. Ушьҭантәи ҳаиԥылараҟны ҳаргьы ҳхатәы программак конкретла еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишәыдаагалозар акәхап. Акы заҵәык зегь раԥхьаӡа сгәы иаанагоит, архив зегьы ҭҵаатәуп, ицәыргатәуп, актәи. Аҩбатәи, нас, иажәабжьқәа роума, ироманқәа роума, иажәеинраалақәа роума, уи аформатқәа ҳара ҳазхәыцлоит, уи шышәҳәаз еиԥш, убысшәа сазхәыцуеит саргьы. Инеимда-ааимдо ҳажәлар зегьы дхәыҷума, ддуума, ихы зызкызаалакгьы абас иргәылсны ицо есымша, абызшәагьы ҳаҳауа, иара ахаҭабзиарагьы ыҟаны, уи нас, акымкәа, ҩбамкәа уихәацыртә иалшо рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абырг инаиркны ахәыҷы аҟнынӡа инеиша ахҭысқәа. Нас иара ара амероприатиақәа имҩаԥаагоит ҳәа ишәҳәаз мацара рырбара, уигьы ҳарбалар ами, нас, ажәлар идҳарбалар ами. Уигьы ателевидение азыҳәан даара ицхыраара дууп, избанзар уи ҳара, шәара иаԥышәҵо, ҳара иҭаҳхуа материалуп, уигь ус иуҳәозар. Уаҟагьы имаҷымкәа уи аматериал рацәаны иоуеит. Ну, ашықәс зегьы, хымԥада, Баграт ишықәс ҳәа ишазышәҳәазгьы сара сақәшаҳаҭуп хаҭала. Ҳаргьы абра иахьагьы ҳлакҭақәагьы аарччеит, ҳагәқәагь ҟәандаӡа иҟалеит ҳахьылацәажәоз мацара. Акызаҵәык, иааилацаланоума, ирҟәазноума, иара изкыҵәҟьоу иаҳҳәап уажәы, изку џьара документалтә фильм ҟаҳҵозар, хәыҷык исҭахуп иҵегьгьы иалҵуазар ҳнаԥшы-ааԥшааны, профессионалк дадаҳԥхьалар. Араҟа нас аиубилеиқәагьы аныҟоу, егьигьы аныҟоу, инанырс-ааинырсуа ҳара иҳамоу егьмаҷаҳшьом, аха егьрацәаҳшьуам, изеицәааӡарызеи нас, аҳәатәы аҳәашьа есымша еицуп, аҳәатәы ҳамазаргьы аҳәашьа уи хәыҷык апрофессионалтә знеишьа аҭахуп. Акомиссиа анаҩсгьы аилатәарақәа мҩаԥнагараны иҟоуп, урҭ рыҟны еиҳа инарҭбааны ирылацәажәахоит зыҟаҵара азгәаҭоу ауснагӡатәқәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.